Nyesel baru tahu ada keyboard sekeren ini, tapi harganya semurah itu. Inilah keyboard mechanical dengan brand Langtu KG65. Mempunyai 3 tipe koneksi. Bagian belakang dus terdapat informasi produsen dari mechanical keyboard ini. Tentu saja buatan Cina ya, karena kebanyakan barang elektronik sekarang sudah diproduksi di Cina. Langsung saja kita buka. Bisa kita langsung lihat di sini kita mendapatkan satu buah kabel USB to C. Kabel ini sekaligus untuk charger, juga sebagai koneksi apabila kita menggunakan port USB jika ingin menggunakan koneksi kabel. Ukuran keyboard ini ukurannya medium ya, tidak terlalu besar juga. Paduan warna biru, putih, dan juga orange pada bagian escape. Untuk keyboard mechanical ini di dalamnya sudah ada baterainya dan bisa dicas. Jadi kita tidak perlu repot mencari baterainya. Satu buah buku petunjuk dan satu buah penyangga ini. Nggak tahu penyangga apa. Mechanical keyboard ini disertai dengan 3 buah koneksi, yaitu Bluetooth, kemudian Wi-Fi 2,4 GHz yang melalui dongle dan melalui kabel USB-C. Bisa 2 OS, yaitu Windows dan iOS. Namun yang saya kurang suka dari mechanical keyboard yaitu suaranya yang sangat berisik sekali, jauh dari kata silent. Atau mungkin teman-teman tahu ada mechanical keyboard yang bisa silent tanpa suara ketika kita menekan tombol-tombolnya. Coba komen di komentar di bawah. Sisi bagian depan ada port USB-C untuk pengecasan dan juga kabel koneksi. Sekarang kita coba nyalakan. Wow, lampu RGB-nya ternyata sudah ada pada keyboard mechanical ini. Ukurannya tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil. Sudah ada lampu RGB menambah kesan mewah pada keyboard mungil yang satu ini. Paduan warnanya menurut saya juga sangat cantik. Namun suaranya yang benar-benar berisik, menurut saya sensasinya jadi seperti menggunakan mesin tik di rumah ya. Apalagi digunakan malam hari saat teman-teman atau keluarga kita tidur di sekitar kita. Tentu akan sangat terganggu dengan suara tak tik tuk ini. Dengan harga yang murah meriah, hanya sekitar 300 ribuan, keyboard ini cocok untuk mengupgrade keyboard kita yang mungkin harganya di bawahnya ya, dan belum mempunyai lampu RGB. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jika tertarik, bisa beli produknya di link deskripsi di bawah. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya. Semoga bermanfaat.